aijja 16 tarík Októbor 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. میرے محبوب قیامت ہوگی۔ Arkanor kissú hálotor fúnile kúbi ekka kañcani aiye, ar beci hísab perecani lage. Ei hísabor uore kissú kissú ónorare zanai diyé de. آج رسوا تیری گلیوں سے۔ Min Aung Hlaing or kissú hotábattá ónora fúno. Min Aung Hlaing Cinat zar bóle foila mottó, ana tinguriyór baade. Cemrini inti Sibo Muni hoódde híyanore bagi ókkole tinguri félaiye, TNLA ye. 200-300 manúic bagir beçi fuain eri di félaiye. Kissú manúic dóri rakí diye bagi ókkole enkor. Mac foijjontor bútore 80 zon manúic mara giyé, 30 zon manúic mara giyé, 80 zon manúic duk faiyé. Untí Cainaye engori zur der. TNLA, MNDAA hoódde ítarare. Enottú mazé ítara kengori ore Sibo Muni hoódde iyanore tingoror hoódde cis iyanore isab gora fore. Manúic aijjó udda, añárar manúic Mogor fise no fore. 10 fisót, 15 fisót manúic udda Mogor fise no fore. Beci issá koumor fise. Hailla hotá tuillílam de, aijja video iba block fori giyé. YouTube ekkuare block gori diye, kiyá ói fare na? Hailla tuillílam de. Kissú hotá maincór fisali hát gana óile hín maincé hóraf de beci, gom hom. Ei hísabor uore gorér eneri. Cainaye Shanghai meeting ziba asé, Pakistanot gorér. Pakistanot mazé Islamabadot Caina de India boitók goríbolla zaga honó mikká no. Boitók ibá hoçé de Islamabadot. Pakistanor, Cinar, Pakistanor dostir mazé Indiar mojburi. Indiattu mojbur óna aiyóre Cinar loi matibolla buliyóre Pakistan aforer, Mogor Pakistanire fottín 24 gonta gail diyat táke Indiaye. Niroc hísabe suge dehe. Niroc hísabe suge dehe. Mogor aziya zurer hoçé zai, Pakistan, Islamabadot zaiyóre. Racia, Cainayó Pakistanot zaiyóre mozbut. Dehá cengka tobu mozbuti. Lebnanot Israile beci bumbari gorér. Tóile Israilore Amerikar Biden sorkare mana gorér. Zibáye de, híbaye uottí mana gorér. Hóde no maris, en hoór. Zibáye átiyar fottor difel der, de maribálla tez gorér, híbaye hóde. Aijja Filistinor mazé yó mariyóre 10-12 zon mori giyói, Gazzar mazé. Toi Bormar mazé zará niki thengon sára bútholla buliyóre les gorér, kintu manúic decóitta ókkole dóriyóre búthor les goittó aiccé de, Min Aung Hlaingor manúic buli hoiyóre, kintu dóriyóre manúic ókkolore mari feler, dóri feler, luwai feler. Uggwá video onora duñrer de deikká de, uggwá video netot, WhatsApp wagaira ma beci duñrer. Mok mora. Háiye musolman moijjé buliyóre taribe musolman no. Ín óilde Mok mora. Zurani aiccé de wa. Gura din. Aijja madarasa yó nái hoilé alu salur mazé thaim ó zargói. Gúmo nái, hamo nái, zirano nái, hoddá harbari bari. Toh, ALP part hoddé uggúa Sumiya Razalinganir part uggúa asé. 2020 ne naki 21 mazé azadir dinor din ibar beçare só itarar part or gom song doór doór azadir din banaiyóre zargói de eçe. E din ibar mazé de asé, e bagiye itarar fañs zon doór doór manúic accíl de híinore mari félaiye. Marar fóti tara Sumiya Razalingani hoóde bekkúare Min Aung Hlaing or fóti giyói, ar no aiyé hoóde tuáñrare saiyúm. Hoçé giyói ekkúa Sumiya Razalinganir manúic ín Min Aung Hlaing or fóti mili giyói. Mogor Arkanor zobinot asé sairó uggúat. Toi Sumiya Razalinganir neta gotá beggún loiyóre ekkúa Naypyitaw góilloi. Ekkúa Naypyitaw góilloi. Toi ibar manúic loiyóre, e bagir manúic loiyóre, tuáñra Naingar manúic loi, Sumiya Razalinganir manúic loiyóre de asé. Beca beci maramari soler. Toi video yíanor mazé ekzonore ekzone gail dedde, añárar Mok, añárar Mok ókkol, en hoóde, en hoór uá. Toi yíanor zoriya añára akser Mok hotá hísabe ót fair. Toi Moge Moge dóngco óriya iín añárar ustad ókkolor, añárar muúmikká giyói de, añárar ziín ustad ókkole hoiyé hotá híinor mazé pakka uddá hotá iín. Allah, tui Moge Moge maramari di, Bormale Mog loi, Mog loi, Mog loi maramari diyóre taráre céc gorí de, añáráre híyanor mazé zitai de. Allahe or. Toi kitabor zoriya sobut de ki tuáñra ujudot asó de óile tuáñrar ujudgirir mazé céc ói zaibo ín beggún. Kiyót? Tuáñra ujudot asó de híyanor mazé uin céc ói zaibo beggún. Kiyá uggúa lorait mazé sahaba ókkol óñçite, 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 óñçite beci óñçi zargói. Toh abbar ekkán zagar mazé aiyóre, boiyóre, añára engori óñçir kiyá, fore báfiyóre saádde, manúic ókkolóttu miswak nái, sunnotor pabondi fura nái. Tará zettót gasór dhila, waila, wagaira, wagaira báñgi loiyóre, zar zar gín loi tete miswak sunnot adai gorá cúru goijjé, kuffar ókkol húde dá, iíne hóde manúic háibo. Etodin de maijjíl de. Endilla uggúa cis asé. Te tuñí zettót mazé sunnot Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor kaida kanunor uore wujudot táiba, bas, Allah tuáñre 100-or mazé 100% zitai fare de híba óilde Allah. Allar ahkamor uore, Allar torikar uore, Allar sistemor uore zará sá cók goijjó, duniyaiyo céc, tuáñr akéroto céc. Tuñí no goríba, lekin tuáñr horkote, tuáñr horkote hoódde, alekine manúic maijjé en hoiyóre uggúa hoódiya, ibá bicí bura. Manúic kiyé mare no fare, sirif Allar hukumot duara more de. Hayat moot Allar átot hoódde, rizik Allar átot hoódde, moot yían honnán. Zetón Azraile moot no goré, etón tuáñr foran zai no faribó. Honikiye maranor zoriya. Bala zori hoiyóre, kiyóre hoiyó, kiyóre biccác goijjó de óile iman nan giyói. Iman hoóde yían bicí halka cis, bicí fatol cis. Bicí mozbut gorí dóra fore, fusur gorí óre zagói, abbar estekbar fori, kalma fori, touba gorí, héen gorí iman yían ana fore. Héddur touba no gorí, iman no aní, kalma no fori táki giyói de óile moille fitino mogor thalot. Huciyar. Hailla ekkán hoilam hoiyí de, cis yíanore aijja tozi gorír, yíanore abbar aziya cúndor gorí fúno. Mok koumore, Rohingya koumor muúntu Mok koumore bolaite, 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 bolaite ki goijjé? Senot loi aiccé. Atiyar douk, atiyar no douk. Zettóran fare ettóran eriya. Mani Borma koume Mok koumore duwa koum táile bala boillar mazé iín zehón uggúa sorkare bol beci zatti hítattu hítare de asé sorkare átot loiyóre ó koum ubare maraba fosati ane engori raké de. Mok koumore héndilla goitté, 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 goitté beci uore tuli loiccé. Ehón Mog koume azadi tuar. Toh Mog koume Borma koumore gas di felaiyé. Ehón Borma koumottú musolmanor bicí dorkar. Hotá bicí, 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 fissá bicí hoi felaiyé, ógiyoi. Étalla mokkón mokkón hoóidde. Gomman gomman. Tóile ehón Mog koume azadi tuar, yíanore óusibálla bóliyoré Borma koumottú musolman ókkolore átot luwa forer militarittú. Hár saiyó bidecót neilló de ítara, Arkanor zobinot asé de ítara, ruthi foriyóre, ruthiyó no deké eçé, eçé ruthiyó nai. Ar mokkóno nai. Ruza tuza aile hátgana gí ti bese deri. Mogor bidecót neilló de ítarar átor modé ítara bekkúne deikkó. Hár mokkón lagoinna zará asé, mokkón hoóde ruthir mazé ruthiré siriyóre uá, héçe mazé de asé, kirim ókkol lagai diri, kirimoré de asé Urdur mazé mokkón hoó. Ingirazir mazé kirim hoó ni, Urdur mazé mokkón hoó, Hindir mazé mokkón hoó. Toh bicí mozar cis, faida cis hísabe eri. Toh mokkón ze lagar, hítar átot súri. Yián bicí hótara hotá. Mokkón, yáni kirim ze lagar, ze niki gaar mazé kirim lagar, ruthir mazé kirim lagar, ítar átor mazé súri kiyá, ruthi haçibálla súri lage. Íte ruthi bengori haçi, óde óde mokkónor dabbar mazé engori súri golai di, nelai, abbar ruthir mazé engori engori bori diya fore ruthir gaar mazé. Zete bicí lifoni dibo, ítar átor mazé súri táibo, íte maribo, íte haçibo, íte lifoniyó dibo, yián mochúr. Yián mochúr. Añáráre Bormaye maijjé háitte, súri maijjíl de. Aijja híte añárar mojburi óiye. Bormaye añáráre ekkán wujudor mazé ainto sar. Yián tuáñra mainno hotá iín. 14 lombor hotá no, 1 lombor hotá hoódde Bormaye Rohingya koumore ekkán wujudot ainto sar. Maronor gánde age mari haçi félaiye, iín honó sual uddá no óiyer. Kiyá no óiyer de, iín mari haçi moddima óiyoré híin duniya kuna kuna leikká óigiyoi, foijjá óigiyoi, hoiyá óigiyoi, iín karwai soler. Ehónor hotá hoó. Rohingya koumore Bormaye ekkán wujudot ainto sar. Yián tuáñra wujudot aiyó né? Mani Mog koumor loiyóre larái maramari goríbolla bóliyoré Rohingya koumore senot loi zaito sair Borma koume. Foóila goijjé de hone, foóila yó Mog koumore Borma koume, Mog koumore bol diyóre dur ainné de. Mog abbaile hoilé, abbaile mane ó bazi. Ó bazi ókkol more maredde hoilé beggún dai. Hé Mog ya seti uçér hoddin. Te aijja ek Mog híinore maribálla, ódode híinor loi mukabela goríbolla bóliyoré Rohingya koumore Borma koume bicí tuar. Hoto dóilla sistem loi tuar, iín hoitó raa nai. Toi tuáñrattu ahol buddí estemal goríyoré kissú kuwot zoma goró Mog koumore maribólla. Hóraf koum iínoré decóttu nelaibólla. Ahol buddí estemal gorí kissú zodi tuáñra kucíc goríyoré zodi Mog koumoré maribálla Borma koumor loi giyóre bazíyoré zodi taráttu kissú doulot hásil goríyoré, hítara tuáñraré tuar de ottót, tuáñraré senot loi zai dito saar de ottót, kiyá kúciye gorédde no, Mog maribálla gorí dedde. En ottót zodi kissú gorí dedde ottót zodi ódde óile, tuáñra faro ódde óile, tarár loi bazíyoré kissú goró. Bicí tuar ehón. Mog koumoré maribálla, Rohingya koumoré senot loi zai dibolla. Eke eke dóilla bodóilla sis ókkol aner. Eke eke dóilla bodóilla Rohingya koumor manúic di beçar, oinno koumor manúic di beçar, tuáñra ekka nalo, tuáñra ekka gorí nalo, tuáñrar manúic ín dola goró, tuáñra kissú senot aiyó, tuáñra zobin yián, tuáñrar hók zobin yián, tuáñra sólo. Yián te ki gorí tiya goró? Añárar kissú maincé hoódde, eto bosór hoói no fare niki, yián aijja hoódde, eto bosór hoói no fare, aijja hoódde, yián hotá. Koumor bútore yián hoiyós de tui, tui óiyós de sobse bora gorusuda bolod. Honnúa, hóde Bormaye hóde eto bosór hoói no fare niki, ar zaga yiánot añára así de. Te añáráre de aijjó recognize no goré, añáráre goni no lo, añáráre en no goré, añáráre en no goré, hé enka no goré buli hoiyóre hodún kissú maincóre bóla bothí dedde ya. Hé? Ibá óilde manúic boro gorusuda. Bora zalem gada. Tuáñra yó hoói faro, de tuáñra Borma zobinor hókdar de yián. Hoói fari baade tuáñrare uggúa yó udda, tuáñrare kobul no goré, recognize no goré, kobul no goré, tuáñrare kiyá no goré. No goré tuáñrare. Yián tuáñra báfile, báfiyóre zodi eddur trai gorí no faro de óile híin no goijjó, no báifo. Ekkán zagar mazé duwá koum asé de óile sorkare zibáre, zibáye zite, zibá barik híbare loi raké. Aur zodi híba zodi e koumor fonti koum óiye de óile híbare átot loi táke. Oinno uggúare sibe. Ar din híba zettót bicí matá uore uçí zagói, híbare théli bella buli ar uggúa asé de híbare thani tulé. Othoba ene, ín óilde añára. Etodin bóle Mogore bukot loi raikkíl, ya Mogore félai bella buli óre añárare thani tulér. Toi etodin bóle añá hóde añárare nam no de de, añárar nam no tulé de. Koum ubare zitar de étalla hé koume no saá de, hon koumore, Mog koumore zitar de étalla, Mog koumore uzai barai de de étalla, Mog koume no saá de ki añára kiccú Arkanor zobinor mazé táki. Yián añárar nam zegi tákok, hí Mog koume no saá. Tóile Borma koumottí Mog koumor mon raká forer. Étalla ítarar mon rakíto zaiyóre añárar dil hóraf gorí fela forer. Hétalla. Te aziya Borma koumottí Mog koumor mon ar raká no forer. Zettór raká no forer, tóile añárar mon rakíbolla saár ehón, Mog koumor mon hóraf goríbolla saár. Hé halotor uore zodi añára Borma koumor loi miliyóre, añárar koumore maijjé de yián añára zani. Mokoddima goijjí, mokoddima óiye, bout kessú óiye. Añára eilla ottór mazé, añárare tohón Ruáingga koume 10 bonduk loi di fare de, hé koum aijjó Ruáinggar bútotti e foca ola no uçé. Sodaka goríyore muúnti zaibolla saá de koum íba íba. Sodaka goríyore 10,000 tiya, 2,000 tiya, zakat fitara tiya diyore lis muúnti no de de óile samne bosór tuáñre zakat fitara tiya no dibo de íba óilde Ruáingga koum. Tóile e koume 10 bonduk di no fare de, dibálla surot nai de koum híbaye. Tuáñrare ar honó loi dibálla surot nai. Isab dibol, isab tuaibálla surot asé de, añárare isab fan do. Eto bosór bóla 10 tiyar dore koum butiya dilam, hoçé félaiyo 20 tiyar dore, 50 tiyar dore. Hodún matila WhatsApp or mazé. Inor isab tuaibo de. Yar bala, tuáñra zodi asó de, ítara Borma koumor loi miliyóre zodi kessú sombot hásil gorí faro de óile mor dicár. Yián gom óiye. Aró hásil goró, aró Borma koumor loi miliyóre sombot kessú hásil goró. Zeén niki Pakistanottí ar Afganistanore, Pakistanottí aiyóre Afganistanore maribálla buli Afganore zeétte marer. Zedún átiyar Amerikaye de, ín Pakistanor lama, Pakistanor furan bondukkún ítarare de. Pakistanor lama, Pakistanore loi zagói, Pakistanor uçí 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 maijjé de. Ítara furan bondukkún óre de kessú fuçer, kessú no fuçer. Komse kom ítara baró sim bodoli félai failló. Noya noya bonduk, átiyar matiyar óre maitto diyé de, ítara kúli háli sai, tara kessú banai failló. Sistem eri. Toi yíaiyó tara dibo de, ínte kessú mariba, ar kessú zoma goriba, kessú mariba, kessú zoma goriba. Kiyá Mogore mara foredde óile Borma koum mojburot. Borma koum mojburot asé de, tolla yián gora foribo de, tuáñrattú kessú mara foribo, mariyóre kessú raká foribo, sóola foribo, ar bar kessú luwa foribo, endilla endilla mazé añárattú thaim haçiyóre sombotti bana foribo. E koume tuáñre kessú loi diyóre, kiyá? Koum endilla mojbut de, endilla mojbut de, endilla mojbut de, mojburi daháiyore furaibolla honó rasta nái. Foila cúrot mazé bátor mojbur, sobse boro mojbur óilde bátor mojbur, dusra hotá neçar mojbur, tákar mojbur. Bátor edde tákar ze manúic cín, bátor edde táka dunúa mojbur ói zaibói goi, hítarattú izzot, beizzot, hítarattú kessú forisoy no táke. Ekkán óilde bát, hána, ar ekkán óilde táka. E duniyanor mojbur zettót boni zaibói goi, ítarattú ar kessú no táke. Ítarattú ar kessú no táke. Te hétolla gura koum tiya bátor hánar mojbur de, hétolla bóliyore tuáñrare kessú loi diyore, tuáñrare kessú gorí diyore, ín goríbar hé thaim ín nái. Bekkúne mail óiyore ehón sobsete Borma koumor loiyore miliyore militariye daker de ottót miliyore militari dakor mozin kessú zodi tuáñra sosombot dola gorí faro de óile yián tuáñrallai better point. Kessú maincé bolot, añárar Ziram farar yián tuggúa, cokol tokol sailé walla billa Amiric furit dil. Saiyóne hotó cokol, Amiric furit dil. Arkanor zobinor mazé ettór koum hom. Hé? Teyó ki hoór? 9 Oktoboror dino kilip ekkán lamai diyé dé tuáñra fúinno dé óibo. Hóde ibá zibá ehón part asé, ibá hóde Borma koumor loi milla. Abu Ammar Jununi sáb, ARSA Rohingya thaim uthé, ibá hóde Borma koumor loi milla militarir torfótte ham gorédde. Tuáñra ekkána ítare cúndor goríyore buzái do. Militari koumor loi ham gorídde yián añára kúde hoiyí dé, tui militarir loi ham gor. Rohingya koumottí Borma koumore mariyore gura Borma azad goríbolla hé duún cótti aijjó toiyar no. Tar bála faro de óile militarir loi miliyore Rohingya koumor hókkan honor dóilla loi di faille yián kafi. Militari loi mili Rohingya koumor hókkan zodi honor dóilla loi di faille yián kafi point. Zeén gorí fare héen goríyore. Honnán tákar mojbur edde hánar mojburottí basile maincé izzot sina cúru goré. Añára foila cúrot tákar mojbur, dusra hánar mojbur. E koumore e duniyan ekka zibáye dilai fare, doinna ta Allah, e duniyanollai zibáye mehénnot goré, híbare tuáñra de asé ki nam hoó, saijja goró, yani híbare support goró. Ene, añára nize yián hoóidde. Militari loi no miler kiya, militari loi miliyore, taratoriyore, kessú sosombot hásel goríyore, óre Mogore maribálla lagedde iín tuloiyore maro. Koume tuáñrare di no faribó. Koume dibolla, koume bátor edde tákar duniya mojbur. Háito thiañ diya foré, tákito thiañ diya foré foriyar decót. Hotá buijjó né? Sekene sekene thiañ. Arkanor zobinot asó de, Bongalor zobinot asó de, tará faní kini há no foré, lainottí hái faror. Oinno oinno zobinot mazé zará asé, tará faní óite cúru gorí, era háwa uddúa kina. Walla billa háwa kina ya. Háwa no kinile gorom háwa kengori háiba, gat kengori bazaiba, háwa kina. 2 minit bordac gorí no fare. Tóile háwa uddúa kina foré. Toi zetará niki ze manúic óiye Arkanor zobinor maincóre hána edde táka diyan zu gorí di fare híba bacca. Étolla hoóidde Borma koumor loi mili, ítarattú kiccú hásel gorí, ze boitta faro, tuáñra sosombot dola goró. Yiáne sobse better. Ehón tuáñr dottor mazé. Raite dine hóbor diyar Borma koume, yani ki militariye. Rohingya koum ókkol tuáñra hoçé, Arkanor zobin tuáñrar átottí zargói. Taratori tuáñra aiyóre tuáñrar sáittan tuáñra gosílo. Añára zedin ziti fariyum, Rohingya koum zedin seti uçíbo, ziti faribó, hédin hítara Borma koume abbar tuáñra Bormar nationality, tuáñra Bormar táko de koum, tuáñra koum fólana, tuáñra dosana kiya, sugor uore só, Rohingya koum ekkana gorí kela, ei mottor Mogore bagiyo buli hoiyóre lik di, giya di félaiye. Rohingya koume ekkini gorí maijjé dóijje mottor Mogoré bagi buli hoi ki diyé? Sarang di félaiye bagi tuáñra, Mog ókkol, bagi sarang tuli di félaiye. Mog ókkol bagi. Ene, tuáñra aiccé badam ókkol. Tuáñra musolman ókkolore 1942-ot maijjó, 48-ot maijjó, 62-ot maijjó, 75-ot maijjó, 78-ot maijjó, 94-ot maijjó, 96-ot maijjó, 2012-ot maijjó, 2017-ot maijjó. Ín lis nelai di félaiye. Ene añára zodi aró ekka kélai fari dóile aró lis neelibo, aró ham óibo. Etolla kucíc gorí ore zodi se kessú sombot hásal gorí faro dóile, yián añárálla buli ore beci plus point. Koume taka hána loi ore beci mojbur pordecor mazé, etolla tuáñrare dibar nái. Añára baáre pordecót zará así, mac dinor dól gorí félaiyi. Mac dinor dól ói giyói. Añára dinoré nogonir, mac gonir de, toratori mac cói zale goi, kessú hásal gorí fariyum. Tiya foicá. Toratori mac cói zale kessú hásal gorí fariyum, yián bafiddi. Mac dinor dól ói giyói. Toi bosór de firi notore, hóde ruza giyói hailla beinna. Fuaindilla hoó, suoror tiya dala gorí no fare, fitna ken ruza agel goi. Kiya? Taka de hánale beci mojbur manúic. Allah bekkúnore toufik douk, ze boitta faro, ekka kucíc gorí ore. Ze ene fare ene sombot dala gorí zodi age baro dóile, añára tuáñrar foti Rohingya time order manúic. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.